Ligama lami nginguDavid Cruz Ncamphalala lokubutheka enyathini yamswati ngithuthwakade. Silo sikhulu, kufishane kwami kwenyama lengitawukusho kubonga inhlakanipho yengwenyama lengiloyihola lelive ngenhlakanipho lenkulu. Silo sikhulu, umuntu akathi la kubonga kuwe silo kuthi isimo noma sifika sinjani sikufica umamatheka ujabulile, kanti sibheke ukuthi ingwenyama ikwatile kodwa siyibone ngiloyijabulile. Silo sikhulu, umuntu ufishane latawukusho kudumisa umsebenzi silo sikhulu wesibaya. Sibonga umsebenzi silo sikhulu welukhetho. Sibonga umsebenzi lebeyikhona yonke eveni lapha emaSwati aphume onke osekela ingwenyama. Sabona ke ukuthi live nembala libuyile. Silo sikhulu, ngithunywe abantu baseSigwe. Lokungende silo sikhulu ngawina lukhetho kube ukuthi ngiyele eParliament kobambisa live ukuthi kube nokuthula eveni, live lihlale lijabulile bese libuka emathuba emsebenzi. Emathuba ke emsebenzi silo sikhulu lena eSigwe, sibonga ngwenyama ukuthi wavele wasesula tinyembeti enkulumeni yakho wathi aw lo lemgwaqo seyitaba khona la Sigwe lemihle lebheke esikonteleni, sewuvela ingwenyama isesula tinyembeti. Sezivele ke silo sikhulu insha yakhona sakhe ema groups ukuthi bawungena lo mgwaqo nini nitawubamba ngala, mawuqala ngala nini nitawusebenta. Lokho lokusho ukuthi silo sikhulu thina sesekhuza nje lwandle ngoba ingwenyama lesekwende lendansi kunelidamu kunemgwaqo. Sesithi nje wena okunene ndunankulu vele ke indoda iyagijima nathi yasakhela nje tindlu tintsatfu labanye setinengana, kusho ukuthi itawu-eda nalesigwe silo sikhulu. Ubonga nje ngwenyama ukuthi ndunankulu wakho siyamati lija lebe libambe vele liqinile lithe kwe ngematubane. Lokusho ukuthi silo sikhulu sidumisa lokho ngwenyama nokukubongela nje silo sikhulu iminyaka lapha lesiyigidile yokukhula sibona inkosi yethu ikhula. Sase siyajabula ke silo sikhulu silibutho waya kosihlola awu kwasenda lokho silo sikhulu ukuthi ha nathi kanti silapha silibutho inkosi esithanda kangaka kwasijabulisa wena okunene. Siyabonga kuwe silo sikhulu lenhlakanipho lengiloku inkosi kunike yona bayethe wena waphakathi.